Bugün öksürük için harika bir tarifimiz var arkadaşlar. Malum kış aylarında hemen hemen hepimiz grip oluyoruz. Üşütüyoruz, hasta oluyoruz ve bitmek bilmeyen öksürük krizleri neredeyse kış boyu devam ediyor. Her ne kadar ilaç kullansak da bir süre sonra ilaçlarda fayda etmeyecek dereceye geliyor arkadaşlar. Ama ben bu kış hiç ilaç kullanmadım diyebilirim. Evde doğal yöntemler deneyerek iyileştim. Şimdi sizlerle de çok faydasını gördüğüm bir tarifimi paylaşacağım. Hazırsanız hemen geçiyorum. Öncelikle arkadaşlar böyle orta boy bir tane kırmızı soğan gerekiyor. Kırmızı olursa çok daha iyi olur. Şimdi ben bunu hemen cezveme doğruyorum ve geliyorum. Soğanımı şöyle cezvemin içerisine doğradım arkadaşlar. Üzerine bir su bardağı suyu katıyorum. Ve bunu ocağıma alıp bir güzel kaynatıyorum. Ve soğanlarımızı bir güzel haşladım arkadaşlar. İyice kaynattım. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı pekmez döküyorum. Şöyle yarım limon sıkıyorum. Bu da neredeyse bir tatlı kaşığı geliyor. Ve çok az şöyle yarım çay kaşığı kadar, ama siz isterseniz birazcık daha fazlalaştırabilirsiniz. Yarım çay kaşığı kadar da zencefil katıyorum. Şöyle bir güzel karıştırıyorum. Biraz ılımasını bekliyorum. Ve ilk sıcağı çıktıktan sonra çok da soğutmayalım. İlk sıcağı çıksın yeterli. Şöyle bir süzgeç yardımıyla süzdürelim. Bu şekilde. Ve şu anda karışımımız içmeye hazır arkadaşlar. Haftada 2-3 defa içebilirsiniz. Akşam yatmadan önce içerseniz çok daha fazla faydasını görebilirsiniz. Hem soğuk algınlığınıza hem de öksürüğünüze çok iyi gelecek bu karışımı mutlaka denemelisiniz. Yeni tariflerde, yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.